Cennet Doğan Bay Bayan Terzi. Her türlü bay bayan elbise dikimi, tamiri, yorgan, mont, bayan elbiseler, abiye ve çeyizlik ürün dikimiyle hizmetinizde. Cennet Doğan Bay Bayan Terzi. Cennet Doğan. Telefon 0544 515 69 54. Adres İstanbuloğlu Mahallesi 145. Sokak, numara 5, BİM yanı, Akdağ Madeni. Bedenimi bulamıyorum, istediğim tarz kıyafetler giyemiyorum diyorsanız siz giyeceğiniz kıyafetlerinizi tasarlayın, biz dikelim. İstediğiniz bedende, istediğiniz modeli sizler için dikiyoruz. Şıklığın ve zarafetin adresi Cennet Doğan Terzi.